Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adan, nangan ki adan. Temen cuk. Ya Allah, tadi ulah. Yo gendong bapak, Bi. Yo gendong bapak. Puting Beliung Sapu 2 kecamatan di Gresik. 2 kecamatan di wilayah Gresik disapu angin puting beliung. Tepatnya di Kecamatan Duduk Sampeyan dan Kecamatan Cerme, Sabtu, tanggal 7 Januari tahun 2023. Kapolsek Duduk Sampeyan, AKP Bambang Angkasa mengatakan, angin kencang mengamuk sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat disertai hujan deras dari arah barat. Akibatnya, satu SPBU mengalami kerusakan akibat diterjang angin puting beliung. Sementara itu, Kapolsek Cerme AKP Musihram mengatakan, angin puting beliung juga menerjang beberapa rumah warga. Atap rumah warga berjatuhan, kerangka kanopi rumah ambruk akibat kencangnya angin. Saat ini, pihak Polsek Cerme bersama Koramil dan Kecamatan melakukan pendataan beberapa bangunan rusak akibat puting beliung. Muhammadar Rasulullah. Hayyalas shalah. Hayyalas shalah.